أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Aijja uggwá akidar mouzu loiyóre házir óiyi añí Kutub Cáh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akida. Akida óiye de Islamor kujja. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwoti zindegir beci issá thaim ummotore akida cíkar maze haçaiye. Hás gorí ziyán Mokka Córifor maze haçail de thaim yían. Akida hoóde yían uggwá musolmanolla, uggwá muminolla, héttor ekkán zoruri ciz de hétolla. Aijja kissú akida loi taalluk raké de endilla hás hás mouzu loiyóre añí házir óiyi. Hér bútore hokkán cizore añí aijja boyan goijjúm. Ek nombor maze Allah Taala ye Adam alaihissalamore de feçai baade honnán tuloti cirik cúru óiye, gumrai cúru óiye, kiyólla cúru óiye? Yáni Boni Adamor bútore cirik hoóñtte goille gái, honnántu goille, kiyólla goille, yokkán. Yá baade cirik hoóde hare, cirik hoçoilla asé. Kuferi hoóde hare, kuferi hoçoilla asé. Munafeki, yátoba nefak hoóde hare, híyan hoçoilla asé. Héndilla jaheliyot hare hoó, faseki hare hoó, gumrai hare hoó, murted ói zongói hare hoó. Inor babute muktasor maze incállah aijja onora loiyóre diskas goríyum. Allah Taala ye foila cúrur maze Adam alaihissalatu wassalamore banaiye, yá baade Hawa alaihassalamore banaiye, yá baade hítarattú fuain suain óiye. Hítarare banaiye de diyan ciz, ekkán óiye de ki Allar ebadot, serof e duniya yíanor maze Allarei ebadot gora zaibolla banaiye, ar ekkán óiye de ki e duniyar yíanor helafot. Kuran Córifor uggwá ayator maze hoódde, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Añí jin adde insanore no banai mogor añár ebadotolla, añáre ebadot goríbolla. Héndilla ar uggwá ayator maze hoiyé de, "إني جاعل في الأرض خليفة." Añí añár zominor maze khalifa diyum, yáni helafot goróiya diyum. Tóile zominor helafot Allah Taalar ebadot. Yíanolla Allah Taala ye insanore banaiye de. Insanore banai baade, e insan yíanottú duniya yíanor maze solibálla ze toraikka ciz lage, ciz ín bekkún asan gorí diye. Rizik, solafira, sehet, taka, ín bekkún asan gorí diye. Take e insan íbaye Allah Taalar ebadot cúndor gorí gorí faribálla. Héndilla hádis córifor maze formar, "كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه." Fottí uggwá fua maar feçottú óile híba Islamor fitrotor uore ó. Yáni híbar fitri din Islam ó. Lekin fua híba honótte kafer ói zagói, honótte din namanoi ói zagói, honótte mojusi, honótte yohudi, honótte nasrani ói zagói, ín hone goré de, híbar maa baf adde, híbar samaje, híbar mahóle, híbare Islam baade, musolman baade, oinno zin bana fore, hín bana fore. Lekin fitri tura uore híba maar feçottú foida óde Islamor uore. Toi din Islam óiye de ki fitri din, dinul fitra, fitrotor din. Allah Taala ye e Boni Adam, Adam alaihissalatu wassalam adde híbar fuain suain, inore banai baade, hítarare amor goijje Allah Taala ye, Allah Taalar ebadot goríbolla sorof. Ar e ebadot goríbolla taráttu zedún zoruriyat ókkol asé, duniya yíanor maze solibólla hín bekkúnore asan gorí diye. Lekin e insán inor fúañti fúañti ódode cóitan ó asé. Ze cóitane insán inore hámica sóhi rastattú hátái felaibólla saá. Toi Adom aláihis solátu wassalam lóti loi manúic ókkol ódode touhídor uore bout zomana accíl, bout sedi accíl. Aite aite Nuh aláihis solátu wassalamor íba aibar aggánti insanoré gumrahi foida óiye. Yáni touhídor ze rasta accíl, ze main road accíl, e main road ottú aste aste dhak fara cúru óiye. Iín hoótte cúru óiye? Nuh aláihis solátu wassalamor zomanar maze. Toi Allah taalaye Adom aláihis salam bade Nuh aláihis salam foila rosul, zibare nuwa gorí abbar touhídor dawot loiyóre de feçáiye. Ar héttar maze cirik ziyán foida óil, híyan ó keéngorí foida óil en hoilé, e Islamor maze, musolman somajor maze cirik goille de ekkán rasta bái. Híyan óiye de ki gulu. Gulu mani honóggua maincóre izzot, mortoba dibar cót, íba zeddúrot laikká yíattún aró baáre gorí felon. Oke. Tóile Nuh aláihis solátu wassalamor zomanar maze híyan keéngorí óiye, gulu hoódde híyan keéngorí óiye, hód tejawuzi keéngorí goijjé, hódor baáre keéngorí goijjé de híyanor maze. Cóitan ókkole kessú maincór hañsé zaiyóre ki hoibó? Ki hoil? Fólana tuáñrar dada, yátoba foddada, e manúiccúa bicí gom manúic accíl. Tuáñra híbar yad kán goró. Serof yá cúru óiye de uggúa buzurgor yad loiyóre. Tuáñra híbar yad kán goró, híba bicí gom manúic. Ó no kiri, endilla uggúa gom manúic. Kiyólla gom maincór yad goillé, gom maincór toskara goillé, nizottú ekká dil keñsa ó. Hé hísafe eddúr foijjonto sóiyi. Lekin cóitanor moksód honó hé durot aní don no. Mumikká aró zaibó, yiántu cúru goijjé de. Ekkán gom ham loi. Keén bála maincór yadgari gorón, yián de bála hotá. Yárfore ar hoddin zaiyóre ki hoiyé? Hóde tuáñra de hítarare serof yad goródde, tará de hondilla hoi no faro. Muúntu aiyédde manúic iíne hítara hondilla hoi no faribó. Hítarar ekkán nokcá banai rakó na, mukór nokcá, hondilla accíl, sega hondilla accíl. Ó no kiri, yá ítara maincé báfedde, añárar muúntu aibó de fuain suain de, nati fuziain de, anewala nosole, yián buzí faribó de manúic ibá gom manúic, gom manúic accíl de yián buzí baade, yiáno buzí faribó de ki, ibár cokol endilla accíl, ibár surot endilla accíl, yiáno dehíbo. Yá hé dur giyé yá. Foila cúrur maze yadgarir. Yá baade ehón cokol, souke sa. Eddurot no tiya, muúntu aró asé. Ar hoddin baade yá zettót cokol banai faijjé, ela hoódde ki, tuáñra cokol yiánor izzot kán goró. Tuáñra serof manúic iúnor izzot goró de na, cokol yiánore, fothú yiánore ehteram goró na. Te manúic iúne ki hoó cúru diyé? Ó, sóiyi hotá na, añáttu de manúic ibáre ehteram gorón accíl. Ehón ehteram gorér. Fothú yiánore cúndor goríyore hefazot gorér, uore tulíyerer, yiánor maze hosra boitto no der, yiánore izzot gorér, goilte neilte yiánore ekka saizar, en, ya, aste aste ya cúru óiye ya. Hé duzai baade ela cóitan ar hoddin baade hoódde hítaralla giya goró na. Kuare murtir dóil goríyore bano na. Uggúa gal meçi loiyore, gas loi, haçi ciriyore, sañsi tasiyore, uitarár cokol uán bano na. Ó ma no kiri, inde cúndor hotá ya maincé báfedde ya. Direct de se manúic ibár dóilla aibó. Foila fothú accíl de ya. Ya hoódde manúic ibár dóilla lager, ehón manúic banaiyé direct. Te manúic banai baade, ya hoódde ela manúic banai de ibáre izzot goró. Ya híbare izzot gorér. Izzot goitte goitte híbar izzot maincór dilor bútore beci bari giyé goi, bari giyé ehón ki gorá cúru diyé, híbattu borkot luwa cúru diyé. Engori suiyore gar maze bazai der. Sob musibot aile híbar hañse zar. Yá baade hoódde ki, ó ma, ela buzurg íbar hobor hoçé sar, ze manúicor murti banaiyé, manúic íbar hobor hoçé sar, hobor zaiyóre ela ekká towaf gorér goi, hobor zaiyóre ekká suwaric mager goi. Yá bade keén hoór, aijjó direct full círikot yá asé goille yá. Híbare direct no manir, hoódde ki, folana buzurgo sáb, Allar hañsé tuñí añár lá cúfaric goró na. Aijjó Allar hañsé cúfaric gorá bad de buzurgo íbar ata. Toi héen goitté goitté lasottú aite aite eddúr foijjonto agiyé de, yá ekkuare Allare yíantu haçi de félaiyé bor mikká. Haçi de ekkuare yá dúlla ere giyé goi. Íbattu direct maga cúru, íbare direct mana cúru, íbare direct towaf gora cúru diyé. Tóile engori goriyóre gulu gorónor zoriya, hód tejawuzi gorónor zoriya, nekkar maincór hókkor maze, nekkar manúicore zeddúr mortobat raká foré, héddur rakáttun aró bec rakí félaiyé de tolla, héddur buzáttun aró bec buzí félaiyé de tolla, héddur manattun aró bec mani félaiyé de hétolla, yíantu círikor dorja boni Adomor hañsé kúla giyé.